Şandê şima weş bo temaşekerdoxê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê no bername birêz mamosta Uğur Sermiyan o. Uğur Sermiyan malum o, nuştox o, cigirayox o, û pero bîn ra zî yew aktîvîst û xebatkarê ziwan o. Ma Uğur de pîya no bername de behsa kamîya Dêrsimijan bikerê. La sebebê ko Uğur malim o, na Diyarbekir de malimtî keno û dersê kurdî zî dano. Ma mekteban de rewşa dersê kurdî senîn a, ma nayê ser o jî sohbet bikerê. Û pero bîn ra Uğur Vateyê, buroyê Vateyê Diyarbekir de kedkar o, uca akeno, zaf warî no buroyê vejeno, no rid ra ma kar û barî no buroyê ser o. Û pero bîn ra zî xebatkarê koma Morceleya Kurmanckî yo. Ma binê xebatê na kom ser zî qisê bikerê. Uğur, ti xêr amê, sarî çiman ser amê, zaf zaf spas kena ku ti ma nişikitî, amê bî mêmanî no bernameyî. Çiman ser kek Seyîdxan, zaf spas kena. Ez zaf keyfweş a, emşo ma pîyayî, ma do sohbetêko weş bikerî. Belê, ez zaf keyfweş a, ez o bawer kena ke ma o sohbeto weş bikero û temaşekerdoxî no sohbet ra keyf bigerî. Ez Uğur bi sayê koma Vate nas kena. Rea verîn mi kovara Vate de texmîn kena yo nuşteyê tercume wendibi. Ma yenî nê xebatan ser o. Uğur yew dewê Xozat de ameyo dinya. Heta 6 serrî xwu uca de mendo. Uca ra o wext go serranê noway de Kurdistan de dew amêne vêşnayîş, amêne vengkerdiş. O wext bar kerdo şîyo metropolanê Tirkîya, Manîsa de ca bî. Yo mudet cuwa pê gorê vateyê Uğur hêna reyna amey çî, amey Xarpêt. Uğur Zanîngehê Anadolî de mamostatîyê îngilîzî wenda. O cuwa pê tayînî vejîyo amo Diyarbekir. Ez texmîn ken no heyat de yo çîyo zaf, zaf muhîm o. Çunkî bacê îta de Zanîngehê Artuklî de dersê kirmanckî de verî lîsanso bê tez, pişt bacê zî lîsanso bi tez viraşto. O saye ra texmîn kena koma Vate nas kerd, mamosta Malmîsanij nas kerd û ame mîyanê xebatê koma Vate zî. Ma zaf zaf pê kêfweş kî ti ewro koma Vate de ma pîya xebat kenê. Sebebê ko ti ê ciwanan ra yewî û pero bîn ra zî akademîkerî û ma eşkenî bi çimanê xwu bigîrî, na xebat teslîmî şima bikerî. Şima çend embazî ko newe amê mînî kom û akademîkerî û xebatkarî. Belê Uğur, mi kerd derg ez zana. Ez wazena verê dest bi ya xebatê, yew xebatê to ya dest bi bikerî. Ez zana tu zanîngeh de tezê xwu fekî Dêrsim ser o viraştibi. Belkî ti bi çend cumleyan wazenî no derheq de zî çî vacî. Yanî çi ferqo esasî esto binatê fekî Dêrsim û mintiqayanî bînan de? Belê, kerem ke. Kek Seyîdxan, belê. Ez sifte ez zaf zaf spas kena seba ê pesnanê to weşan. Raşta zî yanî ez bi xo zana ke ê çî yanî to ma vajî to rindîya zerrîya to ra ti ê çî weş vat. Înşallah ma layîq bibê, ê kedkaranê Vateyî verînan rê layîq bibê. Ma zî a ali ma vajê, a bayraqê ma zî înan dest ra bigîrê û ma medê war, ma hîna berz bikerê. Embazê zey mi, ez bi xo zî tede û embazê zey mi. Înşallah rojêk ma benê akademîker zî. Ez nika wina zaf pê kera ama înşallah beno. Nika, seke to zî va, kek Seyîdxan, ê mi heyatê mi de raşta zî yew ewk bî, yew destpêkê yew merheleyê zaf, zaf muhîmî bî, girdî bî, Unîversîteya Artuklu de lîsanso bêtez wendiş. Destpêk de, çimkî mi lîsanso bêtez wend, seke to zî va. Çimkî mi uca de mamosteyî, sere de mamoste Malmîsanij û mamoste Îbrahîm, mamosteyê bînî zaf başî, zaf rindî. Hem kirmancan ra, hem soranan ra, hem ma vajî kurmancan ra, yanî her het ra kurdan, welatê ma ra mamosteyê zaf weşî mi nas kerdî. Ma înan ra îstîfade kerd, ma înan ra ders girewtî. Qasê îmkananê xo ma, yanî ma zanayîşê xo aver berd, zêdna. Uca de sera bîne mi tez, lîsanso bi tez wend, tabî o wext namê xo ra pira o yanî. Merdim ganî tez binuso. Mi zî tezê xo seke to va kirmanckîya Dêrsimî ser o mi nuşt. Kirmanckîya Dêrsimî ser o, her ke mi yew embazek mi nas kerdêne, ju heval mi nas kerdêne, ke zazayanê teberê Dêrsimî ra, kirmancanê teberê Dêrsimî ra, înan mi de bi fekê rojhilatê Dêrsimî qesey kerdêne, bi fekê şerqê Dêrsimî qesey kerdêne. Mi vatêne ya ma wina qisey nêkenê, ma ana nîya ma qisey nêkenîme. Çira şima mi rê wina vanê falan. Mi dî xebera kesî fekê mi ra çin o yanî. Belê. O fek giranê, demek ki giranê o fek ser o ya, o fek hêna zaf ameyo nuştiş. Belê. No rid ra wina bîyo. Belê, heya, heya, raşt o. Aynen hênî yo. Yanî eserê ke kirmancanê Dêrsimî nuştê bi kirmanckîya xo, zafê ci, zafê înan bi fekê rojhelatê Dêrsimî, şerqê Dêrsimî ke ma înan rê vanê Dêsimo, bi fekê Dêsimo ameyê nuştiş. Coka embazan tim mi de bi ê fekê qisey kerdêne. Mi, yanî fekê ma, fekê rojawanê Dêrsimî ra bêxeberî bî. Halbukî ez zaf hetan ra fekê rojawanê Dêrsimî hîna nêzdîyê fekanê teberê Dêrsimî vînena. Ez wina hesibnena. Evet. Xususen hetê vengan ra ma vajî, vengan, bi taybetî vengî, fonetîkê ci hîna nêzdî yo. Mi zî tezê xo na babet ser mi nuşt. Tabî uca de tez, destpêk, tezê mi hîrê qisman ra yeno ra. Hema mi nêkerdo kitab, ez o bikerî xeyrî ser, eke ez ser o tikêna bixebitî, ez çap bikerî, ez wazena. Tezê mi de hîrê qisimî estê. Destpêk de ez cografya Dêrsimî ra mi tenê behs kerdo. Çimkî nê fekî, çîyo ke mi fam kerdo, goreyê cografya bedilîyenê, goreyê cografya vurîyenê. Çemê Munzur şima zanê, zereyê Dêrsimî keno di leteyî. Û verî cû tabî şert û îmkanê zaf çinî bî, însanê şima zanî, yanî îqlîmê Dêrsimî welatê ma bi pêroyî, labelê Dêrsimî zî semedo ku cayê zaf koyî tede estê, ewkê ci, îqlîmê xo sert o, û dema însanî nêşkayê Çemê Munzur ra ravêrê, bivisîyê bover. Yew fek her di hetan de, her di hêmanê Çemê Munzur de yewna fek virazîyaw. Tabî wexto ke mi wina va, nêno a mana ke nê fekî yewbînan ra zaf cîyayê falan. Yanî nê fekî yewbînan ra ma fam kenî, ma jubîn ra fam kenîme. Labelê feqet seke mi va, ewko ferqê virazîyayê. Hem hetê vengan ra, hem hetê çekuyan ra ferqê ci zî estê. No teyna fekan de zî nîyo tabî. Zaf çîyanê bînan de, folklor de zî, tay çîyan de zî, cil û berg, kinc kolan de zî ferqê rojawan û rojhelatê Dêrsimî, şerq û xerbê Dêrsimî esto. Beşê diyin namekerdişê Dêrsimijan bî. Namekerdiş, tayînan va ya îşte namekerdiş çi hewce keno. Yanî ti qalê fekan kenê. Belê, namekerdiş zî dahîlê no tezê to de, to bi? Belê, belê, namekerdiş zî yew beşê ci yo, beşo diyin o tede. Hanî tay embazan va, çira to qalê namekerdişê Dêrsimijan kerdo? Yanî ê to ziwan o, babeta to ziwan o. Mi zî va yanî nika no ziwan yanî nameyê nê ziwanî ganî ez behsê ci bikerî. No ziwan nameyê ci çi yo? Şarê ma zî, yanî zaf şarê zî, şarê ma zî tede, zaf şarê zî nameyê ziwanê xo nameyê şarê xo ra virazenê. Ê ma zî wina. Mîsal Dêrsimijan xo rê vato Kirmanc, ziwanê xo rê vato Kirmanckî. Hetê şima de mîsal Kird û Kirdkî. Belê. Tayê cayan de Zaza û Zazakî. Tayê cayan de Dimilî û Dimilkî yan zî Dimilî reyna. Yanî no wina beno. Coka ez mecbur bîya ke ez behsê nê çîyan bikerî, na mesela bikerî ma vajî. Uca de a mesela tike ewk bî. Tabî ti zî zanî verî ra, yanî nê esasen verî ra nîyo, yanî nê serranê peyênan de, ma vajî 10-20 serran mîyan de derheqê kamîya Dêrsimijan de ewk esto, munaqeşe esto. Goreyê mi viraşte yo, yanî no munaqeşe, no nîqaş viraşte yo, sunî yo. Şarê ma, mezgê şarê ma de, vîrê şarê ma de, verênanê ma de, ma vajî tewr yew lêlîyê çinê bî yanî. Her çi zelal bî, net bî. Ama tabî Dêrsim zaf zehmet, Dêrsimî zaf zehmet dîyo, zaf zehmet anto. Coka vîrê şarî ro yew tofan vîyarto yanî, yew tofan vêrdo ra vîrê şarî ro. Belê. O wext se beno? 90 serrî yo, 100 serrî yo ke polîtîkayê asîmîlasyonî zî zonê ma ser o, ziwanê ma ser o, kulturê ma ser o, kamîya ma ser o yenê ramitene. Nê semedan ra, nê sebeban ra se beno? Tabî kî nê tewir lêlî virazîyena û tay vecîyenê wina vanê, tay vecîyenê hênî vanê. Coka mi na mesele de mi mesulîyetêk mi hîs kerd. Mi va ez çê binusî? Yanî gelo nê munaqeşeyan rê yew faydeyê mi yanî bibo. Ti zanî, Belê, mi o pers bikerdên. Mi pers bikerdên tu çira, yanî no babet vîjna, tu no va, no, na xebatê to, no kitabê ko ma arde ekranan, bi edîtorî Şahap Valî de semedê diyarîkerdiş Malmîsanij amo çapkerdiş, o kitabo akademîk o. Uca de na xebatê tu çap bî. Yanî ma wend tabî. Tu bi çi metoda kar kerd, tu kam çimê kar ardî, tu sinî xebitîyayî no ware? Belê. Belê. Seke to zî va, kitab de zî no, na mesele, yanî na meqaleya ke mi nuşte ca girewt û mamoste Şahab zî tîya ra zaf silam kena ci rê û embazanê bînan rê, înanî ke têde ca girewto, heminan rê silam kena û spas kena reyna ke uca de zî mi na xebata xo weşanaye. Ez senî xebitîya? Verî ez wazena nay vajî. Nika nê munaqeşeyê çi yê? Belkî beno ke tay temaşekerdoxî nêzanê. Çi tewir munaqeşey benê na mesela ser o, kamîya Dêrsimijan ser o. Nika Dêrsim de, nê serranê peynan de tayê kesî, tay Dêrsimijê ma vejîyayê vanê ke, vanê Dêrsimijî kurdî nîyê. Yanî kamîya Dêrsimijan, Dêrsimij kurd nîyê. Labelê tirk zî nîyê vanê. Tay estê ê vanê tirk ê, tay vanê tirk zî nîyê. Vanê Zaza yê û Zazay xoser yew milet a, mileta da xoser a yanî. Yanî kurdî nîyê, parçeyê miletê kurdî nîyê. No zî ju fikr o. Labelê mordem wexto ke tay îdîayan keno, merdim ganî înan îspat bikero, bi binge bo, yanî bê binge nêbeno. O wext her kes beno her çi, her kes eşkeno her kesî rê tay kamîyanê neweyan îcad bikero. O zî rind nîyo, baş nîyo. Yanî dinya ser o tu milet, çi milet wina nêbîyo. Yanî wina her kes goreyê keyfê xo nêşkîno, yanî nêşkeno vajo ti no milet nîya, enê milet e falan. Yanî no nêbeno. Coka mi va, gelo raşta zî Dêrsimijan xo kurd hesab nêkerdo? Nêvato yanî Dêrsimijan, pîlanê ma, bawkalanê ma, pîrbabanê ma nêvato ke ma kurd nîme. Tabî na wexto ke mi va kurd, tabî problem uca vejîyeno. Ma bi ziwanê xo, bi zonê xo, yanî pîlanê ma nêvato ma kirmanc nîme. Çunkî Dêrsimijî xo rê vanê kirmanc. Nê embazê ke vejîyayî vanê nê Dêrsimijî Kurd nîyê, vanê Kirmanc nameyê ma nîyo, ma ganî nê nameyî bi kar nîyarê, ma xo rê nêvajê Kirmanc. Heta mi yew, nê kesan ra mi yew dî, ez şahid bîya, vat ke ez 70 serrî ya vat. Yanî ez acib menda, çunkî o mi rê, yanî dilopa peyêne a bîye ke ez ewk kerda, yanî ez teşwîq kerda ke ez na xebat bikerî. Va ez 70 serrî ya, heta ke ez nêbîya, îşte nêzan çend serrî, 40 serrî, 30, 40 serrî, mi hîç na çekuya Kirmanc nêşnawitbî, ma xo rê vatên Zaza. O bi xo zî zereyê Dêrsim ra wo yanî. Ez tabî heyret menda. Çunkî mi xebatî kerdibî verê cû zî, ez şibîya, geyrabîya, mi pers kerdbî kokiman ra, yanî domanî ra mereqê mi bî. Mi her kotî de yew kokim, yan zî kokime mi bidîyêne, mi ca de ci ra pers kerdêne. Dêrsim de mi vatêne ma kam îme, zonê ma çi yo, îşte wina hên. Mereqê mi bî, yanî hîç, yanî çîyo de nîyanên, çîyêko nîyanên mi nêdîbî. Dima mi se kerd? Mi va, baş, rind o. Hele ma qeyd keme, raşta zî bingeyê bi binge yo ya bê binge yo. No fikir, no îdia. Sifte mi se kerd? Sifte mi çimeyanê nuştekîyan ra, mi qaytê çimeyanê nuştekîyan kerd. Gelo, yanî, tirêm nê Dêrsimijan, nê Kirmancanê Dêrsimî xo senê name kerdo, cayê de çi nuşto? Nika Dêrsimijan de tradîsyonê nuştişî Kirmancanê ma pêrunan de û xusûsen Dêrsimijan de zaf herey, zaf erey dest pê kerdo. O wext ma de çîyê nuştekî zaf çin ê, yazılı kaynak seke vanê. Çimeyê nuştekî çin ê. Ma se bikerîme, ama cîranê ma estê. Cîranê ma yê ke ma pîya ciwîyayê bi seserran, ma pîya weşîya xo ramita. Ê cîranan nuşto derheqê ma de. Qalê ma kerdo çimeyanê xo de. Mi va hele rê ma qaytê înan bikerê. Mi qayt kerd, Ermenîyan mesela. Ermenîyan se vato derheqê ma de? Mi 10 nuştoxanê Ermenîyan, çimeyanê înan ra mi îstîfade kerd. Ê pêro Antranîk ra pê bigê, tay zaf kesê bînê ke zê wezîfedarê kilîsaya Ermenîyan erşawîyayê Dêrsimî, 200 serran ra ver, 150 serran ra ver, 100 serran ra ver. Gelo qalê ma senê kerdo, înan ma rê se vato yanî? Nika wexto ke Ermenî, ê kesî amênê welatê ma, o wext na munaqeşe, no munaqeşe çinî bi. Yanî kes nêvatêne Dêrsimijî ê nîyê, nê nîyê. Xora her kes zanayne, nê tewir munaqeşe çinî bi. Înan ma rê se vato? Pêrunan de Kurd vato. Kird, kirdêr. Mesela Ermenîkî de Kird, yanî Kurd o. Seke zê şima zî vanê. Kurd, Kird yanî. Kirdêr yanî zafûmarê ci Kurdî. Derheq îşte Qizilbaşî, Kurdê Qizilbaşî, Kurdê Rafizî, Kurdê Ducikî. Ducik yanî tay teorî estê. Tay vanî Koyê Tujik esto Dêrsim de, Koyê Tujik, Tujik Bava. Vanê tay vanê uca ra yanî. Semedo ke Dêrsimij her dorê uca de coka. Tay zî vanê Ermenîkî de, mi pers kerdo, tebî embazê xo ra, ya embazê min ê Ermenî zî estê. Mi îna ra pers kerdo. Înan vanê ke Ducik, Ducik Ermenîkî de gawir o. Gawir o. Yanî ti zanî heta, ti zanî heta şima ra perseya zî, zaf çimeyanê Ewropayîjan de zî no Duzik zaf vêreno. Ya Ducik nusenê, Duzik nusenê, Tujik nusenê. Belê. Yanî demek ki no rid ra o yanî. Ha, yanî embazê min Ermenî va seke musulmanî ma ra vanê gawir, va ma zî îyê ke dînê ma ra nîyê, ma înan ra vanê Ducik. Wexto ke ma waşt tinazanê xo bikerê. Beno ke o bo zî. Tabî na mesela ser ez ewk, mi nêkerdo, mi cigêrayîş nêkerdo. Yanî mi cigêrayîş senî bi teferruat ez nêşîya ser o, nêşîya ser, coka ez nêşkena çî vajî ama welhasil kelam, eger seba ke ma bêrê na babete ser, Ermenîyan, yanî Ermenîyan ma ra tim vato Kurd. Yanî Dêrsimijan vato Kurd. Çimeyanê xo de wina vato. Dima Tirkî zî wina vatî. Tirkan zî wina vato. Yanî mîsal Mustafa Kemal bi xo wexto ke Erzingan ra şino Sêwas, qalê Kurdanê Dêrsimijan keno, Kirmancanê Dêrsimijan keno, vano bu mıntıkada kendilerine Zaza denilen Kürtler mukimdir. Yanî ê nê cayan de ciwîyenê. Kendisine Zaza denen Kürtler vano yanî. Reyna Evliya Çelebî serranê verênan de mesela qalê tay eşîran keno, ê tay eşîrî, ê eşîrî, eşîrê Dêrsimî zî, Dêrsimî zî mesela olan, vanê Kurd, Ekrad. Yan zî çimeyanê Osmanîyan de bi seyan, yanî bi seyan fermanan de, çîyan de, belgeyan de qalê dêrsimijan keno, tim Ekrad, Ekrad, Ekrad. Ekrad zî zafhûmarê kurdî yo, erebkî de. Kurd, Ekrad, Türk, Etrak misal. O, yanî cîrananê ma, he, dima, pardon, ez xo vîra nêkerî, wexto ke dewleta Osmanî seserra newesine de, yanî 1800an de bena siste, zaf organîzasyonê xirîstîyanan, ê kilîseyan, ê mîsyonerî yenê welatê ma. Yenê welatê ma, tabî o wext tay amê Xarpêt de ca bîyê, o wext dêrsimijî nas kerdê. Înan dêrsimijî nas kerdê. Yanî înan zî tim, yanî Amerîkayij tede esto, Alman tede esto, nêzo çi tede esto. Ê zî, înan zî pêrune ma ra vato Kurdê Dêrsimî, Kurdê Qizilbaşî, Kurdê Rafizî yan zî. Yanî çimeyanê xerîban de, verî ez ewnîyaya çimeyanê xerîban. Mi çimeyê xerîban ra îstîfade kerd. Ê ke ma ra nîyê, ê biyaxkî yê, ê ke pêşe yê. Mi çimeyanê înan ra îstîfade kerd. Ê înan vato Kurd ê. Û dima mi qaytê çimeyanê înanê ma kerd. Yanî Dêrsimijî. Oğur, xwu rê îta qalê xwu xwu vîra mekir, ti zanî wextê Osmanlîyan de, yanî mîretî kurdan bî se, yanî yew otonomî înan bî. Çemişgezek, mîretî Çemişgezek ra vanê Kurdistan. Yanî sey eyaleta Kurdistan a. Ya mesela ew cayan bînan rê cuwa pê bi namê eyaleta Kurdistan yew eyalet nîya rue serranê peyînan de, la verê Çemişgezek ra vanê Kurdistanî. Belê, belê, raşt o kek Seyîdxan, no Evliya Çelebî vano, Evliya Çelebî vano ke na mîrektî, yanî beylik, vano zaf bi hêz a, zaf bi qewet a û vano seserra, a seserra ke behsê ci kena nika nêkerd, vano wexto ke belgeyan de, belgeyanê dewleta Osmanîyan de qalê Kurdistanî bîyêne, tîya ameyne vîrê şarî. Yanî hîç nêvatêne ya kam cayê Kurdistanî, vano Çemişgezek, mîrektîya Çemişgezekî ameyne vîrê şarî. Vatêne Kurdistan ke va Çemişgezek. Yanî Dêrsim o, Dêrsim o yanî. Dima zî çimeyanê dêrsimijan de seke mi va, mi qayt kerd, heta tay kesê ke nika îdia kenê ke kirmanc nameyê dêrsimijan nîyo, dêrsimijan caran, caro çi rey, yanî xo zê kirmanc name nêkerdo, xo rê nêvato kirmanc, çimeyanê înan de bile, belgeyanê înan de bile kirmanc vîyereno ra. Yanî kirmanc esto. Yanî mesela înan ra çend tenan xebati kerda, kar kerdo, na mesela ser folklor ser o. Tay ma vajî kilamî, deyîrî, şuwarî dayê arê verê cû tabî. Nika nê verde. Nuştê, çap kerdê zê kitabî. Mi qaytê ê kitaban kerd bile, uca de bile, yanî nika înkar kenê ama bi xo arê dawo înan yanî. No name esto yanî kirmanc. Nika kirmanc esto. Mîsal ma vajîme Sey Qajî, şaîrê dêrsimijan, şaîro dêrsimij yanî. Sey Qajî, Sey Qajî ewkê xo de vano Kirmancîye mîsal. Vato bixeleşnime şerefê Dêsim û Kirmancîye, Sey Qajî. Reyna mîsal yew şaîra dêrsimijana namdare bîya verê cû, namê ci Wakile. Derheqê aye de zaf malumat çin o ama şar zano yanî. Reyna yew kilama aye de a tabî bi xo pesnê Sey Qajî dana. Yanî Sey Qajî goynena, uca de vana Dêrsim welatê Kirmancî yo. Dêrsim welatê Kirmancî yo. Kirmancî yo, tenga Sey Riza û Sey Qajî yo. Mîsal ay vato. Reyna Pîr Heyderê Alî Doştî vano, seba Sey Qajî vano, Sey Qajî melemê serê derd û dirvetu vî, çîçegê cem û cematu vî, sagirt nêvî, sayîrê Kirmancu bî. Reyna zê ney kek Seyîdxan, zê ney bi seyan, bi seyan yanî şuwaranê ma de, kilamanê ma de, hîkayanê ma de, ma vajê efsaneyanê ma de, yanî oral tradisyon vanê. Belê. Yanî fekî. Folkloro fekî. Folklorê fekî de. tim kirmanc, kirmanckî û kirmancî yê. Mi nê çimeyanê nuştekîyan nê dêrsimijan ra mi îstîfade kerd. Xeylê çî mi nuştî. Zaf çî pêro bi çimeyî. Û nînan ra tabî ez wazena tîya de behsê mamoste Munzur Çem bikerî. Mamoste Munzur Çem raşta zî, yanî ez reyna tîya ra hem silamanê xo ruşnena ê rê hem zî zaf zaf spas kena, weş û war bo. Çunkî zaf xebatê rindî kerdê seba kamîya Dêrsimî. Belê, belê. Yanî belê, ma ez zaf zaf silam kena ci rê, înşallah yo gama rew beno weş, êna yanî ma de ca geno, yanî kombîyayîşê vatene. Înşallah. Yanî raşta zî misal mi xebatanê ey ra zaf zaf îstîfade kerd. Mamoste Munzur raşta zî zaf ked daya, zaf emek do. Nika merdim yanî ey rê ganî sipasdar bo. Her dersimijo ke xo zano, kamîya xo zano, ey rê sipasdar bo. Mi nê tewir nuştekê çimeyanê nuştekîyan ra mi îstîfade kerd. Dima xebatanê tarîxê fekkî ra. Yanî nika misal semedo ke şarê ma nuştene, wendene, herey muso, herey dest pê kerdo. Ma nêşikînime, yanî ma nêşkenê vajê ke ya îşte çîyo ke nuştekî nîyo, qîmetê ci çin o. Nika dinya de yew trend esto, oral history esto mesela. Yanî tarîxo fekkî. Mesela tay miletê ke nuştiş wendiş nêzanî, yan zî zaf erey dest pê kerdo zê kurdanê ma. Zaf çî înan ser ame, înan ser de zî înan nê çîyê xo, nê derd kulê xo, şayîya xo, mergê xo, dinya ameyîşê xo, ma vaj veyveyê xo, her çîyê xo bi ma vajê folklor fekkî yanî ew kerdo, îfade kerdo. O wext ganî merdim ewk bikero, înan ra zî îstîfade bikero. Yanî oral history ra, yanî tarîxê fekkî ra kî îstîfade bikero. Nê serranê peyênan de 2000 ra, serra 2000 ra tepîya dêrsimijan zaf belgefîlmî viraştî, belgeselî viraştî. Nê terteleyê Dêrsimî ser o, 94 ser o, tarîxê Dêrsimî ser o, îtîqatê Dêrsimî ser o. Mi înan ra zaf îstîfade kerdî. Ê kesanê ke emeg dawo ci, ez înan rê kî reyna spas kena. Weş û war bî. Mesela nînan ra ma vajî belgefîlmî 38, 38î, 38î yanî, Çayan Demirelî yew belgesel viraşto. Dima Nezahat Kazım Gündoğan, înan yanî cênî û mêrde, înan İki Tutam Saç, Dersim'in Kayıp Kızları viraşto. Dima Özgür Fındıkî Qelema Sure viraşto. Özgür Fındıkî reyna 2010 de viraşto. 2011 de, 11 de kî Kara Vagon, Kara Vagon viraşto Özgür Fındıkî. Ey ra dima Bülent Boralî mesela belgefîlmê Silê Qizî viraşto 2011 de. Caner Canerîk zî bi nameyê Vengê Pepugî, Pepuğun Sesi, yew belgefîlm 2012 de, 12 de viraşto. Nezahat Kazım Gündoğan reyna 2012 de, 13 de, 13 de Hay Way Zaman viraşt. Nika nînan de mi pêro temaşe kerdê. Wina deqa deqa, zaf bi diqet, zaf bi baldarî mi temaşe kerdê. Nînan de mi va, yanî şinê kokiman ra pers kenê, kokiman de roportaj kenê, meseleyanê verênan pers kenê. Çi amo înan ser de, sey bîyo. Înan ê kokiman pêrune, kokiman pêrune, yanî nê belgefîlman de xo ra vanê kirmanc, ziwanê xo rê vanê kirmanckî, welatê xo rê, mintiqa xo rê yanî, sîstemo ke têde cuyenê, mintiqa xo rê zî vanê kirmancî. Yanî hem hetê çimeyanê nuştekîyan ra, hem hetê oral, yanî fekkî, ma vajî folklorê fekkî ra, şarî ra ma dî ke şar xo rê vano kirmanc, ziwanê xo rê vano kirmanckî, ewkê xo rê zî vano, welatê xo rê, derdor, mintiqaya xo rê, sîstemo ke têde ciwîyenê, ê sîstemê xo rê vanê kirmancîye. Nê tabî bes ê gelo? Nê, merdim yanî hîna zêde bikero. Ez bi xo zî şîya xebata warê, yanî alan çalışması vanê, mi kerde. Ez şîya qezayanê Dêrsimî ra fetilîya, şîya tay dewanê qezayanê Dêrsimî, aşîr bi, yanî aşîranê cîya cîyayan ra. Mi merdimî dî, mi mordemî nas kerdê, mi înan de roportaj kerd, mi pêro qeyd kerdê, pêro mi de estê. Zafê înan mi deşîfre kerdê. Yanî 200 gigabayt ra zafêr, yanî yew 10 rojan mîyan de ez gêraya bêvind. A xebata mi de zî Îdrîs Yazar û embazê ci Cumalî, înan zaf hetkarîya mi kerdê. Ez înan rê zaf spas kena. A mi de ameyî, yanî hem mi rê ereba ramitên, şoferîya mi çinî bî o wext. Hem teknîkî ra, hetê teknîkî ra zaf hetkarîya mi kerdênî. Mi bi xo zî zaf kes qeyd kerd, seke mi va, roportaj kerd, mi înan ra zî no pers pers kerd. Mi va ke, mi va, yanî, ma xo rê se vanê? Ma zonê xo rê se vanîme? Ma xo rê se vanîme? Namê ma çik o? No namê nê zonê ma çik o? Bi fekê Dêrsimî yanî. Belê. Ê pêronan ma rê, pêronan yanî qe ju kokimî bile nêva ke ma Zazayîme. Qe ju kokimî bile yanî. Pêron va ma Kirmanc îme, zonê ma Kirmanckî yo, welatê ma Kirmancî ya. Yanî mi bîzzat ez bi xo zî şîya, mi bi xo zî bi çimanê xo dî, mi qeyd kerd, pêro qeyd kerde mi de estê. Dêrsim de tenya, yanî ê kesê ke xo zanê, serrê înan 60 ra, 60 ra berz ê, zaf ê, înan, ê xo rê vanê Kirmanc, zonê xo rê Kirmanckî, welatê xo rê Kirmanckî. Yew lêlî çin a, hîşê înan de, serê înan de lêlî çin a. Ê net ê. Ma Kirmanc îme, zonê ma Kirmanckî yo. Belê. Belê, yanî spas kena. Wina vecîya meydan. Tamam. Zaf spas kena. Esas nê ku, yanî ez bi xo tabî 12 serrî bî ameya Xarpiyet, uca de mi Dêrsimij dî. O mi ez nidî, yanî Dêrsimij xo ra vajî ma Zazayî. Esas inîgo xo ra in serranê peyînan vanê ma Zazayî, ê ke yanî Ewropa de cuyênî û tayê rêxistinanê çepgir ra abirîyayê xo ser mendî, na îşte dehway Zazatîtîyê û Elewîtîyê kenî. Nê û yê metropolanî ez texmîn nîkena, yanî sego şarî Dêrsim xo ra vajo ma Zaza. Çimkî ti hêna hol zanî, şarê Dêrsim hêna zaf şarî Palî ra vuno Zaza. Belê. Wina nîyo yanî? Belê, belê, raşt o, raşt o, kek Seyîdxan, ti raşt vanî. Xora yanî ma ra zaf verî kesê ke cigerayîş kenê, kesanê ke cigerayîş kerdo, araştirma kerdo na mesela ser o Dêrsimijan ra yanî, ê şarê Dêrsimî ra. Înan bi xo zî nuşto. Mesela Mustafa Düzgün. Mustafa Düzgünî nuşto yanî. Vano mesela ti Dêrsim de şêrî vajî ma Zazay, vanê qehrîyenê, qarînê to ra. Hêrs benê kokimê Dêrsimij. Vanê çi Zaza? Zazay hay Palo de, hay Çewlig de, hay Bîngol de, hay Xarpêt de. Yanî tabî na mesela zaf nîya ma vajime têmîyan kewtîya. Raşt o, yanî çîyo ke ez wazena vajî, Dêrsim de yanî Zaza, nameyê Zaza kes xo rê nêvano Zaza yanî. Dêrsimijî xo rê nêvanê Zaza. Ha, Dêrsimijî Zaza yê, ê Zaza yê, raşt o. Ma Zaza yîme yanî. Ma Zazakî qisey kenîme, Kirmanckî, Dimilkî, Kirdkî. Her mintiqa de namê zonê ma, namê şarê ma vurîno. No zî normal o yanî goreyê şart û mercanê verêna. Ama ma yanî verê, verba namê Zazay de nîme, yan zî ma nêvanê ke nê canim Zaza falan. Ama ma vanîme ke Dêrsim de lokal, yanî mehelî o, hetê mehelî, yanî namekerdişî ra, xo namekerdiş ra kes xo rê nêvato Zaza, yanî verênanê ma xo rê vato Kirmanc, zonê xo rê vato Kirmanckî. Ew belgeyî estê, însanî hema ciwîyenê. Mesela kalikê mi 97 serrî yo yanî. 97 serrî yo, kalikê mi Zaza nêvano, vano ma Kirmanc îme. Ez vana zonê ma çi yo, vano Kirmanckî. Nika yanî her çî hende ganî yo. Nika nê tay embazî, pekî maqsadê înan, miradê înan çi yo yanî nê munaqeşeyî ra? Belê. Yanî mirad bellî yo. Yewna çî, yanî mi waşt ez yo not vacî. Belê. Tabî kî yanî Dêrsim de şar xo ra vano Kirmanc, o ziwanê xo ra vano Kirmanckî, hetî Çewlîg, Palî, uca de xo ra vano Kird, ziwanê xo ra vano Kirdkî, hetî Sorek de vano Dimilî, Dimilkî. La enî namekerdişî mihallî, yanî Kurmanc jî xo ra nivanî ma Kurdî. Yanî şe yew dewicî Kurmancan zî nivano ez Kurd a, vano ez Kurmanc a. Na mesela name, belkî tayê temaşekerdo vacî çira Dêrsim xo ra nivonî ma Kurdî, welatî ma Kurdistan o. Kurd û Kurdistan sey yo nameyo sereke yo. Yanî namê milet heme milet o. Namê heme milet Kurd o. Namê welat Kurdistan o, lakin mahalî namê cîya cîya heme miletan de wina estî. Yanî namê mahalî estî. Namê milet xwu, milet yo çîgo organîzasyono modern o. Nê serranê peyînan vejîyo werte. Nê namê zî nê serranê peyînan vejîyayî. Tirkan zî xwu ra nivato Tirk, yanî vato Tirkmen, an zî nameyê bînan xwu rê, yanî şixulnayê. Yörük, nêzan çi, nêzan çi. Yörük, nêzan çi. Belê. Çeşit çeşit, wa yanî no heta sarê temaşekerdon tîyemon mekiro. Ez wazena yo behsê yo, ma kilmkî behsê 1920 bikero û ravîyerê. Tayê, tabî, tu va, yanî Dêrsim de, mintiqayê bînan ê Kurdistan zî nê problem estî. La Dêrsim de taybetî mesela kamî vêca werte nê serranê peyînan, sego to zî va, xo Kurd nihesibnenî, vanî ma Kurd nîyî, ma Kurdistanij nîyî, vanî, heta vanî Seyîd Riza nizanenî Kurd çi yo, Kurdistan çi yo. Çîyanê winayînin zî vanî. Ma zanî ki serre 1920 de çi qirkerdişê, qetilkerdişê Koçgirî ya ver, Elî Şer yo name, yanî nuşto, nika esto, o binate do, o yo zî yo belge esto, eşîrê Dêrsim, pîlî Dêrsim ameyî pîya het, pîya, yo pîyaameyîş viraşto binatê xwu de. O îta de behsê 8 milyon Kurd kenî, behsê Kurdistan kenî, wextê Osmanlî ra çî wazenî, otonomî wazenî, an zî çîyan bînan wazenî, têna semê Dêrsim a niwazenî, semê heme Kurdan a, heme Kurdistan a wazenî. No derheq de zî wazenî çend qalan vajî. Tabî, tabî. Nika, kek Seyîdxan, nê kesê, tay kesê, ez nêzana, yanî bi zanayîş, bi zanayene, bi qestî, qestika yan zî bi nêzanîya xo ra, cahîlîya xo ra ez nêzana, tay îdeyan, tay îdeyanê zaf aceyban kenê. Tabî, ez hîç nêkuna ver, nêkuna dima zî, ama ez çira kuna ver, gegê? Embazê ma, hevalê ma yê ke dayîna genc ê, ma genc ê, ma ra genc ê, ê mesela şunê lîse, ma vajime. Wextê lîse de merdim kuno dima, kamîya xo dima, yanî ez kam a, ez çi ya. No, yanî heme însanî wina yê yanî. Belê. Ê tesîrê nînan de manenê. Serê înan beno têmîyan, nêzanê se bikerê yanî. Şikînê şêrê her het, her het şêr şêrê yanî. Coka ez kuna ver. Coka ganî na mesele safî bibo û ma nê tewir xebatan bikerê û ma înan vila bikerime ke nê gencî, nê ciwanî mekuyê, yanî serê înan têmîyan nêbo, bizanê çi çi yo, yanî belgeyan bivînê yanî. Belê. Belgeyan biwanê. Yanî ez nêvana ma yew, ma vajî mezgê înan ma bişîyê, her kes fikrê xo vajo, bi belgeyanê xo, bi argumananê xo biyaro meydan. Gencî biwanê, qerarê xo bi xo bide kam çi yo, çi kes o. Nika mîsal, verê cû tay kesan vatêne ke seke to zî va. Mesela derheqê Sey Rizayî de. Sey Riza zaf qij dîyêne. Vatêne Sey Riza ya yew axayê aşîrê bî, çî ra xebera xo çinê bî. Ya o çi zano mektubî binuso, birişno nêzo çi. Îşte ya efendim, Sey Riza îşte wina kerdo, wina kerdo, feodal bî, nêzo çi bî. Yanî seke o wext dinya senîne bî, hîç ay ra xebera înan çin a seke. Yanî seke mesela ê miletê bînî wina nêbî. Mintiqaya ma de mesela ê kesê bînî, miletê bînan de nê tewir çî çinê bî, feodalîte çinê bî. Seke her çî eynî zê ewro modern bî. Wina heseb kenê û hên qesey kenê. Verênan îşte înan ew kerdêne, vatêne nê vatêne, Dêrsimijan Sey Riza zî, Alîşer zî, ê bînî zî, ê bînan zî xo rê nêvato Kurd, înan dawa kurdîtî nêkerda, înan dawa ziwanî nêkerda, dawa miletî nêkerda, înan vatêne îşte ewk kerdo. Înan Elewî, seba Elewîyêne, Elewîyan ser o, heqanê Elewîyan, heqê Elewîyan waştê. Mesela ez bi xo yew entelektuel ra, entelektuelê Dêrsimijan o qaşo û yanî Dêrsim ra, Dêrsim de ê ra hesî zaf kenê, zaf hesî kenê. Mi no eşnawit, mi no, ez nê, no çî ez êşîyo pê yanî ê ra. Yanî vat ke seba Elewîtî yanî ewk kerdo, seba Elewîyêne. Seba dînî. Mi va pekî, tamam, eke sima hênî vanê, telgrafê ke, telgrafxaneyê Xozatî ra hetê axleranê Dêrsimî ra amê antene Anqara. Telgraf danê piro, şawenê, rusnenê Anqara, şawenê Anqara. Ma çi wazenê înan ra? Madde madde her çîyê înan nuştîyo û arşîvan de esto, kerem bikerê, biwanê. Gelo acaba tirêm uca de vano ke yaw îşte ma wazenê rehet rehet ma wazenîme cemê xo girê bidime, ma wazenîme rehet rehet xo rê sema şêrê, ma wazenîme nê çîyan wazenê, yan zî vanê ke îşte memurê ke tirk ê tîya ra vecê, îşte ma vajime ê ma mektebê ma bibê, bi zonê ma, bi ziwanê ma perwerde, eğitim bidê. Yanî yan nînan wazenê, kamcîn wazenê? Ê çîyo ke mi vatî ê estê tede yanî. Tim dawaya millî ya, yanî dawa millî ya. O wext şima çira îlla him vanê elewîtî, çira mezgê şar kenê ke ciwanan kenê têmîyan, na mesela ew kenê yanî, ray ra vejenê. Çi yo yanî? Maqsed û murad çi yo? Ez nêzana. Ema çîyo winasî esto. Seke to zî va, Diyab Axa bi xo bîle, Diyab Axa û ê axlerê Dêrsimî, xususen hetê Şêx Hesenan yanî, eşîrê Şêx Hesenan, yanî rojavanê Dêrsimî, xerbê Dêrsimî, ê axlerî şunê Xozat, erzenê Xozat ser û meseleya Qoçgirî, serewedartişê Qoçgirî de, seba ke ê Qoçgirî tabî ewk benê, mexlûb benê, Qoçgirî mexlûb benê, bin kuwenê, ceza birîna înan rê, ceza birîna, o wext îşte axlerê Dêrsimî şinê ewk kenê, sonê telgraf danê Anqara, meclis ra efê înan wazenê. Vanê ke ef bikerê, yanî nê Qoçgirîcan ef bikerê yanî. Û ay ra ver zî hema ke Qoçgirîcî têk nêşî, mesela Qoçgirîcan zî, Dêrsimîcan zî zaf telgrafî antê Anqara, vanê ke ewk esto. Namê ci çi yo? Madde madde. Ma wazenê mektebê ma bibê, mektebanê ma de bi kurdkî perwerde bibo, eğitim bibo. Ma wazenê memurê ke îta de gurînê, xebitînê, welatê ma de tirk nêbê, memurê ke tirkî tîya ra weyancî şêrê. Nê tewir talebî estê, nê tewir waştişî estê yanî. O wext, Belê, belê, yanî o waştişin hemen hemen o wext, gorê o wext verba otonomî yeno, ama seke mi va nê tena semedê Dêrsim a, semedê heme kurdan a wazenê. Yanî no çîko zaf muhîm o. O wext yanî parçeyanê, ma vacî, mintiqanê Kurdistan ê bînan de çîn o, çîko wînayîn çîn o, yanî Dêrsimî zaf zaf mintiqayan bînan ra verê, yanî hetê kurdîtî de, hetê Kurdistanîye de. Yanî mixabin nê problem estê, bi îlmî qise nêkenê, yanî perrî bîn. Lakin semedê ko bi pêroyî binêk persê kamîya kurdan esta, nê sare dejnenî. La ma zî verba nê probleman her wext xo ver bidê, çi ma dest ra yeno ma bikirê. Ge ge merdim raşta gej beno. Mesela ma pîyer nas kenî, ma winenî, ma goşdarî kenî, ma tira hes kenî. Yew hunermend vato ku Dêrsimî semedê ku Elewî amê qirkerdiş, eger wina nêbîn Sunnî qey nêamê qirkerdiş. Yanî merdim îta vano el însaf. Yanî heta 38 Kurdistan de yew ca nimendo qetlîam bîyo. Yanî nizdî 100.000, ya 50.000 hemen hemen vanî. Yanî 50.000 însan amo kiştiş. Pali, Diyarbekir, Agri, yanî her ca amo xirabekerdiş, yanî Kurd, yanî êdî amê hemen hemen dewlet vato ma Kurd tune kerdî, sira ameya Dêrsim. Yanî sinî merdim eşkeno vajo Sunnî nêamê qatilkerdiş, tenê Elewî amê qatilkerdiş. Yanî Huma aqil bida, se vajî. Belê, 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 Pardon, kek Seyîdxan, ez wazena çîyêk îlave bikerî. Eger musaadeyê to est bo. Belê, belê, kerem ke. Nika na mesele de seke to zî va el însaf, yanî, evet, 20 rey el însaf, 100 rey el însaf. Ama çîyo nîyanên esto, mîsal, nî tay kesan vatêne derheqê Elîşêrî de, Elîşêr Qoçgirî de, vatên îşte Elewîtî ser o xo ver dawo, seba ke Elewî yo amo Dêrsim, îşte nîya bikerdo, hên kerdo falan. Ti zanî yanî, ma Kovara Vateyî de di mektubê Elîşêrî neşir bî. Di mektubê Elîşêrî ke arşîvanê Ewropa, dewletanê Ewropa ra, ez vana qey Fransa de. Arşîvanê Fransa de ame. Fransa ra. Wextê konferansê Parisî de, 1920 de, wexto ke nê dewletê Ewropa, dewletanê Ewropayijan ê, yanî ma vajî tabî, yanî ê miletêkî tabî Osmanîyan bi, binê hukmê Osmanîyan de bî, day arê, ardî ke yanî ewk bikerê. Dewleta Osmanîyan parçe bikerê û vila bikerê, bare bikerê xo mîyan de, pare bikerê. O wext tabî temsîlkarê kurdan zî Şerîf Paşa uca de bîyo. Derheq na mesele de 1925'ten önce ayrılma taraftarı Kürt örgütleri diye kitabê Malmîsanijî vecîya, zaf zaf baş bî. Mi xeylê çî ez uca ra musaya. O esto. Îşte wextê konferansê Parisî de Elîşêrî di mektubî bi destê xo, bi destnuşteyê xo nuştê, şawitê konferansê bi nameyê kurdan ra. O wext seke to zî va, mi bîle bi xo ez mi nêzanayêne yanî ke kurdê elewî hendê nasyonalîst bî wextê xo de. Hetê kurdîtî ra yanî. Belê. Yanî ê çîyê ke ê mektuban de ameyê nuştene, yanî ganî her kes bigîro biwano, xususen ê dêrsimijê ma. Xususen Belê, yanî namê serekê eşîran, namê ocaxzadeyan tede estê akerde, yanî her şey akerde. Mohrê înan zî esto, mohrê înan zî esto, mohrê înan, mohrê xo zî dawo piro, ê Sey Riza zî tede. Û misal uca de, yanî Elîşêrî çîyê winasî nuştê vatê ke, yanî nika hîç bero akerde nêmend, yanî înan rê. Çunkî înan îdia kerdêne ke Elîşêr seba elewîtî mucadele kerdo, canê xo ra bîyo. Nê. Yanî ê mektubî îspat kenê ke Elîşêr seba çinayî mucadele kerdo, seba çina canê xo ra bîyo, cinîya xo zî. Ê nika na rî yewna fen û dek û dubara yanî vecîya yanî. Nê tewrî her ke yanî nîya belgeyê tarîxî vecîyenê meydan derheqê kamîya dêrsimijan de. Cepheyo bîn ê bi xo zî çîyanê neweyan vejenê, ama tabî bê bingeyê yanî. Ê pêro bê bingeyê. Ê ma bi delîlan, ma bi îspatan qisey kenê. Belê, belê. Belê, ez îta de Dîyax Polat rê zî silam kena. Dîyax yew bername de vatibi ke tornê ê merdiman, ê merdiman ke o name muhur kerdo, îmza kerdo, tornê înan ewro vanê ma kurd nîyî. Yanî, belê, raşt a. Maalesef, belê. Belê, mi waşt ez derheqê, yanî, ocaxan de zî binê malumat bidî temaşekerdoxan, ma malumat bidî temaşekerdoxan. No demo peyîn mi zî binê alaqeyê mi onceno mi Dêrsim ser, ocaxan ser û bi taybetî zî yew xebatê Yalçın Çakmak ocaxanê Sarı Saltık ser o wend. Rolê ocaxan çi yo Dêrsim de? Kam ocaxî muhîm estî? Binatê ocaxan de alaqa sinîn a? No derheq de wazenê çi vajî? Belê. Tabî, tabî. Nika kek Seyîdxan, Dêrsim de verê cû hîrê ewkî estê. Di grûb estê ma vajî. Hîrê grûb ma vajî, hîrê grûb. Yew ewk o, seyîdî. Yanî ocaxzadeyî. Dêrsim de 12 ocaxî estê, tay qij, tay pîl, nufusê xo gore. Ama pêro ocaxî û muqedesê, pêro pîrozê, bimbarekê goreyê şarî, bawerîya şarî. Û neslê înan, azê înan, soyê înan zî bimbarek o goreyê şarê ma. Înan mesela çi esto înan mîyan de? Îşte ma vajî Kurêşan esto. Ocaxê Kurêşan. Ocaxê ma vajî Bamasuran, Dewrêş Cemalan, Axuçan û Sarı Saltıxan, Celal Abbas, zobî Seyîd Sabun, yanî o zî reyna tay vanî ewke Bamasuran ra yo, perra Bamasuran a ama ez nêzana tam. Yanî tay seyîdî estê. Tabî seyîdî, ewke ocaxî, ocaxzadeyî, seyîdî pîrî kenê, rayberî kenê, murşidîye kenê. Yanî nê pêro termê elewîtîye, yanî nê pêro her elewî yew rayberê xo, yew pîrê xo, yew ju kî murşidê xo beno. Ê aşîrê bînê, ê aşîrê bînê ke ocaxzade nîyê, ê pêro talibê nê ocaxan ê. Yanî mirîdê înan ê yanî. Talib, şima vanî mirîd. Mirîdê xo yê. Belê, belê. Belê. Û verî nê pêro ewk bîyê, yanî parî bîyê. Xo mîyan de parî kerdo. Nê aşîrî, aşîra, ocaxan kamcî ocax pîrê kamcî aşîran o. Kamcî ocax, îşte, murşidê kamcî ocaxan o. Rayberî, ma vajê çîyê bînî. Yanî ma eşkînîme vajîme ke serekê, yanî serekîya dînî destê ocaxan der a Dêrsim de. Tesîrê înan, bandora înan şarî ser o estbî. Semedo ke ewkê serekê dînî bî, şar zî dîndar bî, o wext verî zî, nika zî, yanî serekê dînî yê. Belê. Ocaxê, fonksiyonê înan çi yo? Fonksiyonê înan no yo. Û xizmetê dînî kenê, seyîdî, yanî ocaxzadeyî, cem girêdanê, ke ma vajî, cem girêdanê û meseleyanê sosyalan, meseleyanê komelkîyan de cemat kenê. Cemat, yanî civat, kurmancî, elewî, yanî civat, ma vanî cemat. Cemat kenê, probleman çareser kenê. Şar mîyan de yanî xuzir, seba ke xuzir bibo, seba ke ma vajê têduştî bibo, rindî bibo, haştî bibo, ocaxzadey çi ke înan ra amîyo kerdo yanî. Çi hêf ke nika a mesela zî tikê herimnay, tenê xerepna a mesela kî. A kî esta yanî. Belê. Spas, tena kilmkî yew cewab bid na persê mi, ma vîyerên xebatê şima koma Mîyercîla Kirmanckî. Nê Sarı Saltikî gorê vînayê tu, yanî kam î? Tirkî, Kurdî, ça ra amê, çi wext amê? Belê. Teorîyê cîya cîyay estê na mesela de, Sarı Saltikan ser o. Yanî tay vanê Tirkî. Înan ra tay kesî zî vanê Tirkî. Ma Tirkî vanê, ma Tirkî mi vanê. Ama ez bi xo bawer nîya ke ê Tirkî. Beno ke nê kenê têmîyan ra. Yanî ma vajîme, çimeyanê tarîxîyan de tay çî, tay kesî têmîyan benê, yanî şexsîyetî. Her kes xo wazeno bidusno cayê ro, o wext tay çî veceno. Ama beno ke Tirkî bê zî yanî. Beno ke, ama nufusê înan Dêrsim de zaf tay o, zaf senik o û talibê înan çinê bîyo yanî. Verê cû talibê înan çinê bîyo. Semedo ke ê amê Dêrsim, xo eştê bextê Dêrsimî. Dêrsimijan ocaxanê bînan ra û ocaxa mi zî pîya tede, yanî ê mi zî, ma û pîyê mi her di zî ocaxzade yê. Maya mi Kureşij a, pîyê mi kî Dewrêş Çamalij o. Amê mintiqa ma Dewrêş Çamalijan û Dewrêş Çamalijan semedo ke hanî ê ke axirê zanayê, ê ke raya xo ramenê, elewîtî ramenê, înan rê tay kesî zey ma vanê Haqillah day înan, yanî tay aîleyî day înan, vatê nê zî bibê talibê şima, mirîdê şima. Belê. Ama ez nêzana, ama ez nêzana Tirkî, tay vanê Tirkî, tay vanê Tirk nîyê, ez nêzana. Belê. Belê, ti zanê çi de, Peter Lerch yo hîkayeyê xo de vano, Dagma axa yo, yo axay, yona axa qoxe kenî yo begê Tirkan, vano begê Tirkan vano eskerê mi çin o, Dagma axa vano ez binê eskerê xo dana to, bîya ma pîyerdayîş kenên. Yanî bîya na mesele. Belê, temaşekerdoxê erjîyayî, mi va Uğur, yanî bi rasta zî yew aktîvîst, yew xebatkarî karî ziwanî kirmanckî, kirdkî yo. O Diyarbekir de hemen hemen her peynê hefte Buroyê Vate akeno. No demo peyîn semedê abonetîye zî yo kampanya akerd. Wazen kilmkî behsê Buroyê Vate bikirê, bacê ma yên xebatê Mîyercîla Kirmanckî. Tamam. Keko, ti zî bi xo zanî, yew kombîyayîşê xo de ma di serran ra ver ma qerar da, ma va ma buroyê de ma bibo, yew buroyê ma bibo Diyarbekir de. Coka a mesela de zî ma ewk kerd, ma dest kerd, ma ca geyra, ma yew ca, ma tepişt. Di serran ra ver ma Buroyê Vateyî Diyarbekir de akerd. Uca de ez têna nêya, ez têna nêbîya yanî. Veysel Yıldızhan, Veysel zî zaf hetkarîya mi kerde. Dima mamoste Mehmud Neşitey verê cû wexto ke ofîsê buroyî bî, Diyarbekir de estbî û ofîs de, semtê ofîsî de yanî. Ofîsê ma semtê ofîsî de bî wexto ke mamoste Mahmud Neşite zaf keda xo esta, o wext o eleqeder bîyo buroyî de. Dima ey zî zaf yardim kerd, yanî bi tecrubeyê xo ra ew kerd, hema zî keno. Û yanî ma pîya bî. Û tenya ma zî nê, embazî raşta zî, yanî embazê ma zaf wayîr vecîyay, amey, şî, ma zaf kesî şinasnay, nas kerdî uca de, hema nas kenîme, kitabê ma, ma weşanxaneyanê bînan ra ma kitabê xo, kitabê kirmanckî, zazakî ma uca de nay ro. Kesanê ke waştêne ameyne, girotêne, berdêne, xo rê wanenê. Yanî yew sînerjî, yew sirkulasyon bî. Bi sayê ofîsê, buroyê Vateyî. Tabî, ewko, verê, wexto ke ma dest pê kerd, ma kursê kirmanckî dayêne. Di grûbê ma bî, 40 zêdîyer kursîyerê ma bî, 40 ra zaf, zafêrî bî, yanî kursîyerê ma. Zaf rind şîyêne. Grûba ma wendişî bî. Grûba ma wendişî, ma her hefte kom bîyêne, ma ju kitab wendêne, ay ser o ma, ê kitabî ser o ma qesey kerdêne. Dima gege ma buroyê Vateyî de ma ew kerdêne, panelî, mesela mamoste Heyderî, nika temaşekerdoxî vînenê, mamoste Heyder derheqê perwerdeyê Swêdî û welatê ma yo muqayeseyê nê her diyan kerd. Reyna ma, kek mamosta Mehmud, şey, Mehmet Selîm Uzunî û Bilal Zîlanî reyna embazê ma ew kerd. Înan derheqê edebîyatê kirmanckî yê klasîkî de, seke nika ekranan ser o fotografê ci pêş ew kerd, zanayîşê xo ma de vila bare kerd. Embazê yenê îşte na gruba wendişê ya mîsal, buroyê ma de tay kêmî yê, tay embazê kêmî yê. O zaf rind bî, yanî ewkê ma, enerjîyê ma rind bî, zaf rind şîyêne. Labelê kamaxa pandemîye vecîyaye, ma her çîyê xo vindarna. Nika buroyê xo ma her pê hefteyê akenê di rojî û embazî yenê şinê ama çalakîyanê xo ma zê verê zaf nêkenê. Ama ma do bikerê. Ez bawer kena ke, ez hêvî kena ma do. Ma pîyer bawer kenê. Îta Veysel ez nizdî ra zewiceno, ma îta ra Veysel rê zî bextewarî wazenî, ma Veysel pîroz kenî îta ra. Belê, şima bi namê Morceleya Kirmanckî zî yew komê şima esta û şima xebat, ziwan ser xebat kenê. Wazenê min behsê naye zî bikerê. Çi wext şima awan kerdê, sinî xebatan kena? Belê. Kek Seyîdxan, gruba Morceleyan zî 30 serran ra ver bî. 30 serran ra ver Diyarbekir de rojê edebîyatî tertîb bîbî, organîze bîbî. Ma zî şî, tenya yew program bi kirmanckî, bi zazakî bî. Mi dî zaf qerebalix o. Heta yew nuştoxê kurmancan va ke, va, ya vat, ewro zaf qerebalix o. Yanî vat zazayî zaf amey. Dima, belê, dima ma ke uca ra vecîyayê, ma embazan ra va ke, mi va, ma kom bibê, hele ma cayê de ronişê, ma meşêrê, vila mebê. Dima yew fikir vecîya, ma va ma ju grube ronîme, qet nêbo aşme de reyêk yew çalakîye, ju çalakîye ma xo rê organîze bikerîme bi kirmanckî. Înan va tamam, ez, Ömer Barasi, Veysel Yıldızhan, Esat Şanlı, Bilal Zilan, Gürsel Akkuş, zobî kam bî, tay embazê ma nika, eke mi namê nêva, qusur de mewnê yanî. Çend kesî yanî ma wina Cinî çinê mîyanê şima de? Çi hêf ke, çi hêf ke çinê bî. Ma vatên ma embazanê cinîyan zî bigîrê xo mîyan, tam a mesele de mi zî tim vatêne. Ma vatêne embazê cinî zî ma mîyan bibê. Labelê pandemî vecîyayê û vila bîyê û na mesela zî vinderte. Îşte ma her hefte, kek Seyîdxan, ma her aşme yew çalakî ma kerdêne. Şewa şîîran a ma dest pê kerd. Şewa şîîran ra tepîya îşte konserî bî, çîyê bînî bî, yanî Roja Ziwanê Dayîkê ya Cîhanî de ma reyna yew hem konser hem ma zî panel çî ma organîze kerd. Rind şîyêne, ma zaf kesî neweyî şinasnayî, embazê ameyne, ma kom bîyêne, yanî sînerjî, hanî problemê ziwanê ma, çunkî kek Seyîdxan, goreyê mi, yanî nika ewro, seba ewroyî ez vana, Problemê sereke, problemo sereke ma pêro zanîme çi yo yanî. Ma ay zanîme. Heta ke a mesele hal nêbo, xora çî hal nêbo. Ama nika prestîjê ziwanê ma çin yo. Prestîjê kirmanckî, zazakî zaf nizm o. Mesela prestîjê kurmancî, yanî kirdaskî, goreyê kirmanckî zaf berz o Diyarbekir de. Mesela her ca de, her mekan de merdim eşkeno kurmancî bêro, yeno goşê merdimî. Ama kirmanckî, wexto ke kesek kirmanckî, zazakî bizano, hem kirdaskî bizano, wexto ke kirmanckî qisey bikero, şermayeno. Çunkî prestîjê ci kêm yo. Semedê ney ra ma waşt ke ma, yanî ma nê tewir çalakîyan bikerîme, embazê ma bêrê, ewk bibo, prestîj bibo. Yanî ciwanî bivînê ya zazakî de, yanî konserî benê, şewa şîîran benê, ziwanê mi bi qîmet o yanî. Vîyareno her ca de. Şar yeno goşdarîya ci, şar yeno temaşeyê ci. Ma wina kerd, ewkê ma zaf rind şîyêne. Yanî zaf qerebalix bîyêne çalakîyê ma. Û Sasa Serap embaza ma, a zî kirmanc a, a zî zaza wa, dimlî ya yanî. Çermug ra. Reyna Celo Boliz esto, dêrsimij o, embazê ma û hunermend. Reyna Xoser Rayirwan, o zî çewligij o, embazê ma, reyna hunermend o. Nê hîrê hunermendan zaf hetkarîya ma kerde. Ez înan ra tîya ra ez înan rê silam kena, spas kena. Reyna kek Mucahit Gökerî, ma vajî kek Mîkaîl Aslan, yanî her tim destek danê ciwanan, destek danê însanan, cesaret danê gencan, teşwîq kenê. Nê tewir hunermendî tim weş û war bê. Ez înan rê silam kena, spas kena tîya ra. Belê, Zasa na yena Almanya, nizdî ra Almanya bajarê Köln de yo konser dana. Ez îta ra temaşekerdoyê ke Almanya de ronişenê, înan rê îlan bikerî, şêrî konserê destek bidî Zasa, ma zaf kêfweş benî. Belê, zaf zaf spas semedê nê agahdarîyan. Ez ameya konserê, yanî Zasa Serap, bi raşta zaf weş yo şew bî, zaf weş yo atmosfer bi uca de. Ez mi va, yanî ti malim î, mi va Uğur malim o, Diyarbekir de dersê kurdî dano, hem dersê kurmanckî hem kirdkî. Yanî na de ma zanî çend zanîngehan de kurdolojî esto, hem tayê zanîngehan de namê ê kurdolojî yo, tayê zanîngehan de namo bîn o, la yanî tez, lîsans esto, heta xebatê doktora dest ci kerda, tayê cayan de embazê ma Ahmet Kirkan bi doçent kirmanckî de, ma îta ra ê zî pîroz kenê. Artuklu Üniversitesi na serekî beş o. Ma ê zî pîroz kenê îta ra. Yanî rewş çend kam unîversîteyan de, yanî kurdolojî esto û mekteban de dersê weçînayîş, yanî vîjnayîşê kirmanckî an jî kurmancî senîn a? Reyna ez zî embaz, ewkê embazê ma Ehmedî ez pîroz kena seba doçentîya ci. Înşallah hema doçentê ma, akademîsyenê ma yê baş do hayê yenê peyra. Doktora kenê, ê ki doktora kenê estê falan. Ez pêrun pîroz kena yanî. Înşallah rojek yanî akademîya ma zî bivirazîyo bi sayanê embazanê ma ra. Derheqê dersa weçînitîye de ez eşkina nay vajî, nînan vajî. 4 serrî yo ez merkezê Diyarbekir de ciwîyena. Tîya de mektebê xo de ez dersa kurdkî dana. Hem kirmanckî, zazakî, hem kirdaskî, kurmancî. Heta ewro şeş dersê mi kurdkî bî. Dersê mi kurdkî bî. Ez ewro hîç nêkewta dersa îngilîzkî. Ez zaf ehemîyet dana ci. Nika no, nê ders senî weçînîyenê? Verî ez wazena ay vajî. Normal, goreyê prosedurî ganî wendekarî bi xo weçînê. Yanî ma ganî yew wexto tayin, yew wextê tayinkerdeyî de ma waştişname, kaxitê waştişname danê domanan. Domanî benê keyê xo, wendekarî benê keyê xo. Ma û pîyê xo reyde hîrê dersan weçînenê. Uca de heqê înan esto ke kurdkî zî weçînê. Tabî nameyê kurdkî nîyo, yanî nameyê derse kurdkî nîya. Vanê îşte yaşayan diller ve lehçeler. Tabî mintiqa ma de zî yaşayan diller, lehçeler hema nêmerde, yanî yaşamaktadır. Kurdkî ya. Ay de zî di lehçe îşte hem zazakî hem kurmancî. Ez her diyan de ders dana. Ganî gedey bi xo weçîne. Ama gedey bi xo nêweçînenê we çunkî teşwîq çin o. Çunkî organîzasyon çin o. Reya verêne ke no heq ame girotene, wexto ke reya verêne no heq ame girotene, mixabin çi hêf, çi hêf ke ma tikê sistî kerde. Hem ma, hem embazê ma, ma pêro pîya, ma ewk nêkerd. Halbukî o wext ma eşkayne, mesela bi mîlyonan waştişname ma dokumente, ma eşkayne dokumente bikerê. Cayê de ma, mesela ma eger teşwîq bikerdêne, wendekaran pêrune çinitêne we, o wext se bîne, ma her kopyaya her yew, her dîlekçe ma bigirewtê, nika bi mîlyonan dîlekçe zê îspat û delîl destê ma de bike, ma şikîyêne vajî, îşte miletê ma zonê xo wazeno, bi zonê xo perwerde wazeno, eğitim wazeno. O wext ma tikê, yanî, sistî kerde, çi hêf ke. Dima zî nika ewk o. Nika însîyatîfê îdarekerdoxan de yo. Ma wina vaj. Eger îdarekerdox, yanî mudirî, muawînê mudirî, ewk bibê, ma vajî, nîyet baş bibê, nîyet saf, nîyetê înan saf bibo, ewk bibê, teşwîq bikerê, dersa kurdkî yena dayene ê mekteban de. Ama eger îdare nêwazo ke bêro dayene, hezar maneyî estê xo ra, ê hezar maneyên ewk kenê. Serra min a verên de zî yew çîyo winasî qijkek bibî, mesela mi zaf israr, bi israr mi da akerdene. Dima her serrî ê mi zêdîya, bi zêdîyayîş dersa kurdkî ez dana weçîntene û ez ser o zaf vindena, ez ehemîyet dana ci. Belê, ez texmîn kena, yanî Çewlîg de, Diyarbekir de, wina çend bajaran de hêna zaf ders esta, wina nîyo? Belê, ewk o, kek Seyîdxan, Dêrsim de par ewk bibî. Par tikê dersa kirmanckî amê weçîntene. Ez zî tay sebebê xo estê tabî. Reyna ez vana, yanî nika ma nêşkenê şar rê çî vajî. Ma ganî bi xo, yanî ê kesê ke mamosteyê sendîkayê ma estê, ganî nê sendîkayê mamosteyê welîyan de têkilî kuyê, înan ra vajî û yanî ma ganî xebat bikerê ke gedeyî domanî nê dersan weçînê. Ama îşte ma ewk nêkenê, ma zaf ser o nêvindenê, ez eşkera vacî, yanî şexsî belkî vindenê ama zê sendîka, zê ewkî ma ganî hîna zêde ser o vinderê. Çewlîg de hîna zêde o, ez vana qey gorê Dêrsimî û Diyarbekir de zî hîna zêde o. Tîya ra cêr, her ke şî cêr, yanî ma tîya ra her ke şî cêr hetê Botanî ser falan hîna beno zêde. Çunkî uca de hanî kurdkî, sek ti zanî uca cuya rojane de zaf yena bikarardene. Coka nîsbetê ci zêdîyeno hetê her ke şî cêr ra. Belê. Belê, spas kena. Bi kilmkî, ti niha kam kovaran de nisenî, kam kovaran de karê edîtorî kenî, no dereq de zî çend qalan vaj, ma bername qednenê, ma amê peynî bernameyî. Tamam. Ama no fotografo ku vecîya, çarnayîş o. Vate. Vate xo ya, ez texmîn ken Vate çilay çimî to ya. Belê, aynen. Ê ma pêrune ez vana qey. Vate çila, roştîya çimê ma pêrune. Vate gege eke mi firsend dî, xeylê wexto mi çî nêşawite ama ez eke firsend mi dî eger çîyêk bî ez nusena. Dima ma embazana ma ewro vetbî. Ewro di humar vecîyay, dima ez cîya bîya di humaran ra dima. Embazî dewam kenê, humara hîrêyînî vecîya, ez vana qey çarin zî do bivecîyo. Verî cû na kovara beledîya bî, şaredarîya girde ya Diyarbekirî, şaredarîya Diyarbekirî ya girde, folklora kurdan, înan fînansa kerdêne, na xebatî zî zaf baş bî. Uca de mi nuştêne, çîyê folklorîk mi şawitêne. Dima nika yew kovare bi nameyê Herdî, kovare ma vejêne embazan de. Na do nê rojan de ma yê ke humara hîrêyînî vejê, hem kurmancî hem kirmanckî tede estê. Û edebîyat, yanî kovara edebî ya, şîîr, hîkaye û teorîya nînan ser o nuşteyî, eserî yan zî açarnayîş, nuşteyanê açarnayîş, Açarnayîşê şîîran, hîkayeyan yan zî nuşteyanê teorîkan ma vajî tede estê. Ez uca edîtorîya kirmanckî kena. Ama yanî kovargerî zaf zor a. Çîyêko zor o. Çîyêko mi dîyo hema destpek de, yanî mi zaf nêkerdo ez vajî, ama kovargerî zor a. Çunkî îstîqrar û, ma vajî, berdewamî zaf nêbena. Yanî mesela na mesela de Vate kirmanca mîyan de raşta zî, yanî emsalê ci çinî yo, kovara Vateyî. Yanî 70, humara 69 vecîyey, nika 70ine. 70ine, ez van qey hezir bena. Yanî her kovar zê Vateyî nêbena yanî, ez ay vajî. Ama tabî ma nêvanê, yanî ma kenê, ma xo rê cerebnenê, kek Seyîdxan, ti zanê welat de yanî rewşa ma rind nîya, rewşa hetê zîhnî ra, hetê psîkolojî ra, çunkî çîyê ke ma ciwîyenê, ma tiro derbas benê, vîyarenê zaf çîyê çetinê, zehmetinê, yanî însan ganî seba ke weşîya xo bipawo, ji weşîya xo, ganî xebatan ra destê xo meanco. Yanî xebatî ma, weşîya ma, yanî muhafaza kenê. Xebat ma tedavî kenê, sê terapî ma rê. Belê, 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 heya. Raşt o. Belê, ez zaf zaf spas kena. Temaşekerdoyê erciyayê, Uğur Sermiyan yew şaîrê ma yo baş o, şaîrê ma yo rind o. Ey bi şîîrê xwu xelatê Vate zî girewtibî. Ma no bername bi şîîrê ê ya Birînê Tegelinê qedinenê. Şîîrê Uğur Sermiyan Birînê Tegelinê mamosta Malmîsanij waneno. Zaf zaf spas kena Uğur, bimanê weşîye de. Ez zaf spas kena. Hem to rê hem embazanê kedkaran rê zaf zaf spas kena. Û ez wazena nay zî vajî, na şîîra mi mamoste Malmîsanij hende weş waneno ke ez mi bi xo cayê de mi nêwenda yanî. Çunkî mamosteyî ra dima wendişê na şîîra xo rê heram hesibnena yanî. Ez wina vajî. Zaf spas kena reyna. Spas weş. Temaşekerdoyê erciyayê, ma ame peynî yewna yew bernameyê Vîr û Vate. Ez embazanê teknîk rê zaf zaf spas kena. Heme xebatkarên Çarpel Medya rê spas kena. Heme temaşekerdoxan rê spas kena. Heme embazan ke îta de komentar nuştî û komentaranê xo bernameyê ma doletî kerd, înan rê zî spas kena. Bimanê weşîye de heta bernameyo bîn. Tu rê zî oxir bo, spas kena Uğur, bimanê weşîye de. Çiman ser. Ha. Uğur nêşikneno, waneno şima rê yanî. Birînê Tegelinê. Mi va zerrîyê veng bide, çira ez nîya menda tena û neçar? Vengê xo menimne, bêveng mebe wina, mebe bêrehm û xedar. Kotî yê ê kilamê nazik û nermî ke şîîrê bi mi dayê nuştene? Kam cayê ê şewê bêar û şermî ke tersî bi mi dayê kiştene? Şewî stargeyê mi bî, ti zana mi sîyayîya xo emanetê înan kerdbî mi versîya xo. Heta ke a sewda ra ez hesîya xo, tofan bîbî baxê mi, nêmendbî gulzar. Hêvîya mi nêmcet mende, qirika mi de gil o, her helmî de ano vîrê mi, vay vera zengil o. Mi vatbî ez qulê huznî ya, qulê derd û xemî ya. Mi vatbî hara na zerrî, kerkeleyê wisarî û kezeba çemî ya. Mi vatbî awranê efsûnîyan ra meewnê mi ra. Kila çimê to birijîyo, xayît meke. Mi wina domankî çend lewî bi rica û minete sekinaybî to ra. Lerz û tewgiranî her di pîya dusîyayî canê mi ra. Axir nefesê, axir qefesê parsûyan, qefesê parsûyan şikîya. Mi vatbî, ax mi vatbî, to qet çîyêk nêvatbî. Tiramîya Mîyanê şakilê baxçeyî de ax dilo, perpetîno, çîv dano sêneyê mi ser o bilbilo. Vengê kemanê destanê lerzokan dûrî ra xo de ano boya kozvilikan. Domanêko sawîyêko, zerrîbeste û naşîyêko, giştanê xo sera fetelneno, perneno, xalxalokan, ruho bêzar naleno. Ax, ax de mi ro bo. Kewto mi vîrî honikê koyan, leşa şikitîya jîvena keyê veşayê serrî, ez kişta cuyê, ez kerda rincan. Demêk ma zî ramitbî dem û dewran, vizêr wayîr bîme tede, çi heyf ewro bîme mêman. Na hêvîya leyra wisarî hend rew mirena caran, awa teze ya vazdena çijanê to ra, kelegermê amnanî de ci rê têşano no can. Senî bitexelîye ci ra ti nêvana mi rê sola, mi rê nan, şewatê mi rê derman. Adir nişto pa bi dûyo kile ra. Xerîbê mi sinbilo. Zanê yar kuyê ti qey çewt mendî milo. Lo vayê koy, lew mi ra meni, lewê to cemedê serdin, ezîzê koyî, ezîzê royî, bes bilorne, gedeyê esmerî derdin, derbanê verg û şêran ra, qîjayîşê tek û tekan ra, pencenîyanê helayanê çimsûr û çimzengan ra, asmênê Homayî de asnawber, Allahu Ekber, tekbîran ra, lingan ra ke pay de şimikî, aliqnayîyê vînçan ra. La tewr zêde ti zanê hemderdo, ti zanê çira, ti zanê çira na leşa gulawîye mîyan de bêbextîya kerman ra birîndar a ez. Birînê mi xorîn, birînê mi tegelin, birînê tumanê mi gonî gonlaserî de şilî û şepelin. Tarîx zano, herr zana, kilamî heme zanê ke merg ma rê bîyo bira, ters çi yo fermanî ra. Armeyê mi qirç-qirçê nê qal û bohtanan ra. Mi vat wa hineyo sîya bisawîyo giştanê kênekan ra. Wa pîzeyî bibê berdar di let û hîrê letan ra. Mi vato mirdî biliwê şitê çijanê çimsîya û porkejan ra, wa kes nêeşko bitirawo huyayîşê domanan ra. Mi vato guleyî nêgenî kesî ro, mexeniqîyê bi xapike semedo ke hes kerdo di kesan yewbînan ra. Mi vato tarîx reyna teze nêbo herinda birînanê kanan ra. Hesirê gonînî war nêrî çimanê engurinan ra. Vanê sucê to giran o, giranêr o koyan ra. To çekuyî ramitî, yewî ti dî şewşewtan ra. Ez vana sêneyê ma de lejg lejg zîl dano şax û gil, belê bezreqij o, labelê meyweyê xo pîl. Zerrî veng da, gulvang da, erdî bê têra gilangna. Vatî yew pepûkî gilê yew dari ra binê varanê payîz di serê koyî ra. Hewrê ewro kewtê çutê çiman ver, ke pilusîyayê wextê xo ra ver. Ti binê peranê xo de tenê azarî nê, çi wextî ra nat yew zî derîya zerrêne bi ca kenî, lewî kenî, darenî we, nimnenî. Hesiran bi dilopanê şilîyê sey awa Kewsera axu kerdîye, kulmi bi kulmi şimenî. Ti yew pepûkî ê ziwanê qedexeyî ra tena ez zana. Ez zana ke Homayî dejan rî sere nizmî, şayî mîyan de qulê huznî, huyayîşê kişta lewa mehzun o, hem melûl, qelema to neşter o, derdê zerrîya mi kullî